W namiotach Giskarda, gdzie mapy rozlane, siedzą mistrzowie z Salerno, twarze zatroskane. Kleryk z pergaminem cyrkiel w dłoni trzyma, w liczbach zapisana Greków jest nowina. Mierzą cień baszty, gdy słońce góruje, Talesa nauką niż drogę wskazuje. 50 łokci krzyczą inżynierowie, tyle musi wznieść się wieża ku ich głowie. Wielokrążek, lina, kabestan i śruba, w tej symetrii siły leży Greka zguba. Nie tylko mieczem Norman świat wojuje, lecz umysłem mędrca baszty swe buduje. Lecz zanim machina dotknie muru czoła, 1000 rąk do pracy Robert w pole woła. Fosa Dyrrhachium głęboka i mroczna musi zostać zdławiona, by droga była skoczna. Sypią tam faszynę, wiązki chrustu niosą, ziemią zasypują zbroczoną swą rosą. Hrabia Amitus z biczem rządy sprawuje, gdy setka robotników grunt pod wieżę knuje. Kładą dębowe baleszyny dla potwora, by błoto nie połknęło drewna przed wieczora. Każdy cal tej drogi krwią jest okupiony, by Helepolis ruszył w bój nieustraszony. Kleryk Jan z Amalfi pisze na papirusie o ciężarze wieży, o każdym jej kłusie, by środek ciężkości niżej był fundamentu, by wieża nie padła w chwili zamętu. Smarują się tłuszczem i dziegciem czarnym, by ruch olbrzyma nie był trudem marnym. Robert kładzie dłoń na drewnie jeszcze surowym, ufa tym umysłom, tym planom gotowym. Droga wygładzona, fosa ujarzmiona, wieża obleżnicza do walki zbudzona. Zbudowaliście schody do samego nieba, teraz tylko krwi i żelaza nam trzeba. Nad Adriatykiem kurz wstaje z oddali, Normanowie wieże ku murom kali. 100 stóp dębu trzeszczy, skóra wołu paruje, Robert Giscard osobiście stalą dyryguje. Hrabia Amitus przy kołach wartuje, każdy ruch ramy dłonią kontroluje. Chać synowie nocy, głos jego grzmi srogi, gdy Helepolis miażdży kamienne drogi. Boemund na szczycie kuszę w dłoni trzyma, zimna jak lód jest jego olbrzyma mina. Cangrae krzyczy Grek, wieże bełtu uderza, lecz rzymska tarcza chroni tam rycerza. Rycerz Tancred Hauteville drabinę chwyta, pod gradem strzał jego odwaga rozkwita. Mury Dyrrhachium drżą od taranu bicia, to dzień jest chwały, nie lęku o życie. Roger Zapuli przy żółwiu się trudzi, zasypuje fosę rękami swych ludzi. Faszyna i ziemia pod koła rzucona, by wieża Giscarda nie była wstrzymana. Gwidon z Salerno, młodzian pełen pychy, wspiął się na blanki, choć ostrzał nierychły. Mieczem swym rąbnął w bizantejskie sploty, zanim go zepchnęły greckie kołowroty. Aries uderza, taran dębowy, rozbija wrota, kruszy mur surowy. Rycerz Robert de Grand Mesnil tam stoi, pod deszczem oliwy, co pancerz mu poi. Weneckie katapulty kamień w wieże ślą, lecz skóry mokre ciosy tętną. Wilhelm z Montreuil, mistrz oblężenia, kieruje balistą w stronę blankowania. Widzę Hugona, co z toporem skacze, gdy pomost wieży o kamień zakłacze. Zęby muru pękają pod jego uderzeniem, on jest Normanem, on jest przeznaczeniem. Lecz paleolog belkę przygotował, w cieniu baszty sprytnie ją zachował. Uderzył w pomost, konstrukcja zadrżała, z wieży do fosy krew się polała. Hrabia Brienne chwyta linę zaciętą, wspina się w górę dłonią uśmiechniętą. Mimo że bełty tną jego ramiona, duma normańska nie będzie stłeł.
Nagle z baszt bocznych rury wychylone, greckie przekleństwo morze zapalone. Płynny ogień buchnął, syknął na pancerze, płoną Normanowie, płonie ich przymierze. Wieża w płomieniach, dym niebo zasnuwa, lecz Boemun ze szczytu wciąż strzały wypluwa. Nie schodzi z góry, choć deski trzeszczą, jego kusznicy śmiercią Greków pieszczą. Gautier Zewrax w ogniu się miota, lecz tarcza wciąż trzyma, to jego cnota. Wyskoczył z wieży prosto na blanki, zabijając 3 Greków bez żadnej wzmianki. Paleolog krzyczy, palcie te drewna, lecz nasza wściekłość jest rzeczą pewną. Choć Helepolis jak stos pogrzebowy, Norman wciąż szuka drogi do ich głowy. Hrabia drogo osłania rannego brata, gdy z góry spada rzymska zapłata. Wielki głaz miażdżył tarcz szereg złoty, lecz nie uciszył normańskiej roboty. Wypadł z bramy, Grecy w pole ruszyli, by nasze tarany w popiół obrócili, lecz tam stał Giscard mieczem. Hrabia Rainulf uderza w środek tłumu, nie czując lęku, nie czując rozumu. Jego topór dwuręczny w powietrzu świszcze, gdzie stąpnie rycerz, tam trupów zgliszcze. Płonąca wieża o mur się oparła, z jej brzucha piechota na blanki się wdarła. Od Ozbaje choć krzyż na piersi niesie, dziś ma cugą ścieżkę w Bizancjum wyczesie. Zasłona dymna, nic nie widać pyle, śmierć tu zbiera żniwo w każdej jednej chwili. Rycerz z Onufry raniony w swe płuco wciąż krzyczy Giscard, nim go w dół rzucą. Syfony plują, lecz miedź się przegrzała, normańska odwaga ogień ten wyśmiała. Berenga z Toskanii chwyta sznur gorący, wspina się wyżej w dymie duszący. 600 kurz bije z wieży konającej, każda strzała trafia w pieszczącej. Grecy się cofają w głąb cytadeli, takich wojowników nigdy nie widzieli. Robert de Courcy przy taranie padł, lecz jego następca już na miejsce wsiadł. Dąb znów uderza, brama w Helepolis trzeszczy, kręgosłup jej pękł, z jej wnętrza wydobył się potężny jęk. Lecz nim mu padła, nim w proch się zmieniła, 100 ciał normańskich na mur wyrzuciła. Hrabia Eustachy w samym sercu wrzawy szuka paleologa, szuka krwawej sławy. Ich miecze się zeszły i iskry skrzesały, gdy mury Dyrrachium w ogniu drżały. Żółwie spalone, lecz roboty dopełniły, fosa zasypana, mury się odkryły. Hrabia Garsalo drabinę prostuje i nową falę ataku zwołuje. Krew płynie rynną, gdzie deszczówka lała, normańska potęga dziś tu pokazała, że żadna wieża, choćby i spalona, nie powstrzyma wilka, co krew poczuł z rana. Rycerz Baldwin, co oko stracił w boju, wciąż rąbieża upadła, stos dymi wysoki. Robert spogląda na krwawe potoki, straciliśmy drewno, rzekł cicho do syna, lecz ich strach przed nami właśnie się zaczyna. Mury obronione, paleolog świętuje, lecz jutro poranek trwogę mu zgotuje. Bo choć machina w popiół obrócona, normańska przysięga nie jest zakończona. Baronowie w kręgu rany swe zliczają, w blasku ogniska o szturmie śpiewają. O Tankrecie, Boemundzie i wieży z dębiny, co z rzymskiej potęgi zrobiła kpiny. Wielkanoc minie, stal znów uderzy, każdy z nas w gwiazdę Giscarda wierzy. Dyrrachium padnie, to tylko kwestia czasu, nie wyjdą Grecy z tego potrzasku. Pijmy za braci, co w wieży zostali, co w ogniu greckim niebiosa błagali. Ich imiona w pieśniach minstrele zachowają, póki Normanowie światem władają. Sława Giscardowi, sława jego stali, dziś mury Dyrrachium przed nami drżały. Jutro Konstantynopol, jutro złote trony, dla tych, co nie znają lęku ni korony.